Oke, masih bersama di seputar Sangkal Channel. Kali ini kita melihat bagaimana caranya untuk mewarnai jeruji sangkar burung ini dengan warna hitam. Kebetulan ini bersama koncoplek si ponsel ini, tukang painting kawakan. Kita lihat bagaimana caranya untuk mewarnai jeruji sangkar burung. Begini caranya ya. Apa ini kecil nih? Dicelupkan ya. Celupkan. Putar-putar dulu. Ini pakai paralon. Kira-kira panjangnya setengah meter. 3 dim, terus diisi dengan pewarna. Setelah dicelupin ya, terus ini proses pengeringan itu. Kita lihat prosesnya lagi. Dicelup, nggak pakai diputar ini, Mas. Putar-putar dulu. Diputar. Jilat. Nggak pakai dijilat ya. Oreolan dijilat ya. Oke, setelah dicelupin, Biarkan mengatuskan dulu. dituskan ya ini. Ya, dituskan. Dicewer. Dicewer. Kok dicewer ya apa iki? Ya, supaya tidak kandel-kandel. Proses pengeringannya dicewer ya, supaya tidak nempel antara ruji satu dengan yang lainnya. Oke, bagi para subscriber yang ingin memesan ruji warna hitam bisa langsung kontak, nanti ada kontak WA-nya di deskripsi video. Prosesnya sama, dicelupin hampir penuh. Nanti setelah kering, untuk bagian yang belum dicat dicelupin kembali ya. Proses ini kenapa tidak penuh, karena tangannya biar tidak kena cat ya, karena kalau kena cat tangannya sulit dihilangkan warnanya.
Oke, demikian yaitu cara untuk pengecatan jeruji sangkar burung dengan warna hitam. Jangan lupa like serta komen, dan yang baru menemukan video ini bisa langsung subscribe dan juga tekan tombol loncengnya untuk mendapatkan notifikasi video selanjutnya. Oke, terima kasih.